Tin hopi aña ta papiando di e beneficio di por cambia nos sistema di impuesto pa un sistema indirecto. Esey a parce cu tur hende ta di acuerdo cu ta miho pa cambia pa un sistema indirecto, e tabata tambe den landspakket, dus algo nos tin basta tempo ta papiando di djele. Anto despues di hopi analisis, mayoria di comerciante y comercio, e representantenan di comercio manera AHATA ta di acuerdo cu e miho sistema pa Aruba lo bo ta un sistema simpel, un bon sistema di BTW, loke nos ta yama BTW. Esei lo ta e sistema di mas mihó ku nos por implementá ora nos ta hala pa un sistema indirekto. Awor den e anunsionan nos ta tende ku nan ta hasi BBO aan de grens. Nos ta tin algun reunion tambe unda nan a presentá nos algun informashon. I den e BBO na frontera ta papia den e press conferencenan ku nos a mira ku esaki por ta un stap pa na kaminda pa BTW. Pero e ora nos ta haña si esaki ta un stap na kaminda pa BTW, si intenshon ainda ta pa yenga na un BTW un dia, i ora e mihó manera pa hasi e introdukshon aki ta pa model'é mas serka posibel di e BTW. E diferensia di e manera ku tin e disiñá awo e BBA na e BBO na frontera i e BTW ta ku den un sistema di BTW lo por a offset, lo por a trek af tur e gastunan di BBO ku ta wòrdu pagá na frontera, di e BBO ku ta wòrdu di e BTW ku ta wòrdu kolektá e ora di bo di bo ora bo bende, di bo bentanan. Anto di e manera ku nan tin e BBO na frontera awor esei no ta e kaso. Dus ta hopi limitá ken i kiko por wòrdu afgetrokken por wordo offset di e bentanan. Dus bo ta limita cual comerciantenan kico nan por trek af, esey ke men cu nan gastonan ta subi. E ehempel cu mi ke duna, ta e mas mas facil pa mi duna, ta un ehempel di por ehempel un un bookstore. Dus bo tin un pakus chikito cu ta bende buki. E pakus cu ta bende buki den e sistema cu nan tin diseña awo, ora cu e importa buki djafo pa e bende na su clientenan, e por trek af e su gasto di BBO di ora el a importa, e por trek e af di e BBO cu despues e ta colecta di su clientenan e mester paga e ora na gobierno. Pero loke e no por trek af den e sistema cu nan ke introduci ta cu por ehempel e rekinan cu e ta bay cumpra pa pone den su shop of e forklift cu e mester tin den su warehouse pa e por hala tur su cahanan, esey e no por trek af. Kimen su gastonan ta subi. Den un BTW, den un sistema di BTW tur esey bo por a trek af. Anto esey ta e diferencia grandi cu mi ta sinti nan no ta splicando completamente. Dus e gasto ta subi pa e comerciante y manera cu comerciante ta set su prijs ta e ta wak tur su gastonan, anto e ta wak un margen cu e mester por gana, anto ke men esey tur su impuestonan ta un di su gastonan, si bo hisa su gastonan cu 7% di e BBO na frontera, esey ke men cu e prijs ta bay subi, pasobra e mester subi su prijs pa e por cubri e margen ey.